Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 10 Out, dan bilten tanto. Lakonpannyen konstriksyon Vijay pa'n mete sa garanti labank 20 milyon ero ki Ziz Lakour Siprem ti'n ordonnen konman en sekirite pour pey konpansasyon lakonpannyen EEL. Lotel Savoy e Coral Strand in konmans pey zot bann travayer Seselwa bout zot saler ki ti dwa zot. Attorney Zeneral Frank Ali i dir ki napa okenn lenstitisyon ki pe zwe rol lezislatif pour pas lalwa la ki Lasanble Nasyonal in dizoud. Plizyer plan fler in ganny vole dan lavil pandan sa de dernyen semenn ki'n pase e piblik pe ganny ankouraze pour raporte ler zot vwar vol pe arive. Bilten an detay, lakonpannyen konstriksyon Vijay pa'n mete sa garanti labank 20 milyon ero ki Ziz Lakour Siprem ti'n ordonnen. Sa konman en sekirite pour pey Eastern European Engineering Limited, EEEL, konpansasyon dan kad en zizman an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon ki lakonpannyen Vijay ti kontrakter. Sa i en kondisyon ki Lakour Siprem ti'n mete lo sa lakonpannyen konstriksyon Vijay pour li an retour deblok son bann kont labank ki sa lakonpannyen ti dir ti pe paraliz son loperasyon letan i ti anmenn son laplikasyon ankour le 21 mwan pase. Letan i ti ekout laplikasyon lakonpannyen konstriksyon Vijay pour deblok son bann kont labank le 24 Zilyet, Ziz Ellen Carolus ti'n donn sa lakonpannyen 14 zour pour met sa garanti labank 20 milyon ero, e la ki sa dele letan i ekspire ozordi, sa zafer in retourn devan Ziz pour vwar si sa kondisyon in ganny respekte e donn son nouvo verdik. Me avoka lakonpannyen konstriksyon Vijay ti enform Ziz ki son kliyan pa'n kapab met sa garanti labank e ki i pe soumet de nouvo laplikasyon. Msye Georges, ou'n dir ki lakonpannyen Vijay Construction pa'n kapab met sa garanti 20 milyon ero. Petet akoz, i annan en rezon, i napa sa larzan, kwa. Non, mon pa oule antre ladan, me i annan en kantite konpleksite pour met en bank guarantee sa sonm. I pa en kestyon zis larzan, i en kestyon osi lefet ki sa zafer i lo rapel. E obviously labank pou bezwen pran son rezerv, akoz i bezwen espere ki Lakour Dapel i desid en fason oubyen en lot. Akoz bann labank pa'n pare pour met en bank guarantee, nou bezwen vin devan Lakour e demann de keksoz. Enn, se permisyon pour nou fer rapel kont sa kondisyon. E dezyenmman, pour demann li, olye donn nou permisyon pour fer rapel, revizit son kondisyon li menm e vwar si i posib pour met en kondisyon ki Vijay i kapab meet. Alor vwala, se sa, sa de keksoz ki devan Lakour la. E etan donnen ki nou fek file sa bomaten, natirelman, ni EEL, ni Lakour pa'n ganny en sans pour prepar zot. Alor, me akoz zafer irzan, Lakour in dir zot ava ekout sa de laplikasyon Merkredi. Ou ti spesifikman pour donn sa over 20 milyon ero, oubyen Vijay ti kapab aktyelman met son bann propriyete, ek larestan son bann aki ki i annan konman garanti? Non, it's a bank guarantee. Bank guarantee 20 milyon ero. La, sa ki nou pe demann avek Lakour, presizeman, se pour pa, akoz nou pa kapab met sa bank guarantee, labank pa pe donn sa garanti, pour met lezot sekirite, e Lakour ava deside si wi, si non. Lakour Dapel ti osi zwenn Vandredi lo sa case, ki ti son desizyon? Me ti menm keksoz, nou ti pe demann avek Lakour Dapel revizit sa kondisyon, e Lakour Dapel in dir ki zot pa kapab fer li pour le moman, fodre nou retourn devan sa ziz ki'n met sa kondisyon e demann li permisyon pour nou al devan Lakour Dapel, pour demann Lakour Dapel revizit sa kondisyon. I en pwen prosedir ki Lakour Dapel in trouve ki nou pa ti'n swiv, e donk nou'n bezwen retourn devan ziz. Mon bezwen aksepte sa ki Lakour Dapel in dir, malgre ki mon pa antyerman dakor avek zot pozisyon, me zot Lakour Dapel. Ankour ozordi, ti annan reprezantan tou le de parti dan sa zafer, me parey in leka dernyerman, letan ki sa zafer in pas ankour, nou pa'n kapab ganny reaksyon lo kote Eastern European Engineering Limited, EEL, ki pe ganny reprezante par avoka Alessandra Madeleine. EEL i en brans Gutta Group ki baze Larisi e ki propriyeter lotel Savoy Beau Vallon. UEL li in anrezistre isi Sesel. Sa batay legal ant UEL e lakonpannyen konstriksyon Vijay ti konmanse an 2012, apre dezakor ki ti leve antre zot letan UEL, ki dapre lakonpannyen Vijay ti kas son kontra lo baz ki pa ti pe onor serten kondisyon dan son kontra. Dapre lakonpannyen Vijay, UEL ti dir ki ti annan retar e defo dan son travay letan i ti pe konstri lotel Savoy. En dispit ki zot pa'n arive rezoud antre zot e ki'n bezwen al devan en arbitrer Paris, en lakour Lonn, e la i pe ganny ekoute dan lakour isi Sesel. La ki Lasanble Nasyonal in dizoud, Attorney Zeneral Frank Ali in dir ki napa okenn lenstitisyon ki zwe rol lezislatif pour pas lalwa ziska ki pei i ganny en nouvo Lasanble apre eleksyon. In osi dir ki depi ki Lasanble in dizoud ofisyelman, sa i vedir ki bann manm Lasanble nepli annan sa stati ki zot annan konman Lasanble Nasyonal. Bann manm sizyenm Lasanble Nasyonal ti pret serman le 27 Septanm 2016, e sete le 7 Out, swivan desizyon Prezidan Danny Faure pour dizoud Lasanble Nasyonal e fer eleksyon parlmanter ansanm avek prezidansyel an vi kontrent finans pandan sa difikilte ekonomik, ki sa sizyenm Lasanble Nasyonal ti ganny dizoud ofisyelman. En desizyon ki Attorney Zeneral Frank Ali in dir i an akordans avek Konstitisyon. Msye Ali in dir ki depi ki Lasanble in dizoud ofisyelman, sa i vedir ki tou bann manm Lasanble e osi Speaker ek son depite, zot nepli annan sa stati ki zot ti annan dan Lasanble Nasyonal e napa en lenstitisyon ki ranplas rol lezislatif. Nou bezwen konpran ki rol Lasanble Nasyonal. Se pour pas lalwa. So, petet an disolisyon Lasanble Nasyonal, Prezidan Larepiblik in realize pour dir i pa pou bezwen okenn lalwa pour li pase ziska ler ki eleksyon i ganny fer e en nouvo Lasanble i ganny elekte. E pandan sa letan la, napa personn pour ranplas zot la, nou napa en Lasanble. Meton nou bezwen en lalwa with regards to COVID-19, par egzanp, ki arive? Non, nou napa en Lasanble. So, nou pa pou kapab annan sa lalwa. Me si i annan okenn lalwa, sirtou regilasyon kot sa lalwa in delegate sa pouvwar avek swa en minis, swa okenn lezot lotorite, then zot pou kapab fer regilasyon. Regilasyon i la, kot i annan pouvwar pour fer regilasyon, sa dimoun ki'n ganny sa pouvwar anba lalwa, i kapab fer sa bann regilasyon. Me selman, pour nou pas en Principal Act li menm li, en lalwa, nou pa pou kapab pase. E la ki Lasanble Nasyonal in dizoud, Attorney Zeneral in dir ki bann ansyen manm sa sizyenm Lasanble i ekspekte ganny zot reminerasyon dapre letan ki zot in travay konman en manm. Bon, zot, vi ki zot in arete en manm, so zot pa pou ganny sa saler, sa reminerasyon ki en manm i gannyen. Me selman, lalwa i fer provizyon pour zot ganny zot bann gratuity, sa zot pou gannyen, akoz zot, me zot pou gannyen up to the time ki zot in cease to hold office. So, zot a gannyen pro rata gratuity. Pou ganny zis pour sa letan ki zot in manm Lasanble Nasyonal. Sa i parey lalwa, zot pa, ou konnen, i annan keksoz ki nou bezwen konpran kler, se ki en manm Lasanble Nasyonal, i en manm selman pour peryod ki Lasanble i egziste, the duration of the National Assembly. So, e disolisyon i en moman kot Lasanble Nasyonal i aret son legzistans. OK? E alor, sa bann manm, ensi, zot cease to be members of the National Assembly. Antretan, Sekretarya Lasanble Nasyonal, li, i kontinyen fonksyonnen. Bon, Sekretarya pou run Lasanble, akoz Lasanble i pa zis ganny fer par bann manm Lasanble Nasyonal, me i ganny fer par zot lekip, zot support staff. E la, i annan, petet zot annan bann verbatim pour zot tipe, zot annan bann rol administratif pour zot fer. E zot, zot kontinyen business as usual. Se bann manm Lasanble Nasyonal ki zot, zot term in fini. Well, zot cease to be members. Eleksyon ki pou elekte manm sa setyenm Lasanble Nasyonal i ekspekte fer ansanm avek eleksyon prezidansyel ant le 22 a le 24 Oktob sa lannen, dapre dat provizwar. E Attorney Zeneral in fek enform nou ki pandan sa interview ki'n fek pase dan sa reportaz, i pa'n port latansyon avek lartik 83(3) dan Konstitisyon ki permet Speaker e Deputy Speaker kontinyen dan lofis ziska ki nouvo Lasanble i zwenn apre eleksyon parlmanter. Departman Lanplwa in konfirmen ki apre en iltimatom 48 erdtan, lotel Coral Strand e Savoy in konmans repey bann travayer Seselwa sa ki i ti dwa zot. Antretan, apartir sa mwan, gouvernman in dakor pour restriktir lafason ki sa de lotel i pey taks, pansyon e saler son bann travayer. Sa i pour evit repet sitiasyon kot sa de lotel pa ti pey taks e pansyon son bann travayer pour mwan Zilyet e kot i ti osi pey selman en serten poursantaz zot lapey. Zedi pase, plizyer travayer lotel Coral Strand ek Savoy, 228 an tou ki sa de lotel in anplwaye, ti'n rasanble an deor lotel Coral Strand Beau Vallon pour proteste akoz zot pa ti'n ganny peye tou zot saler. Lotel Savoy ti'n pey zot 89%, tandis ki Coral Strand 41% selman. An plis ki sa, sa de lotel pa ti'n pey taks lo zot saler e dan fon pansyon. Fas avek sa sitiasyon, Departman Lanplwa ti Zedi pase vwar difikilte ki ti annan e ti donn sa de letablisman touristik ki pour en lakonpannyen baze Larisi, Eastern European Engineering Limited, 48 erdtan pour pey bann travayer. E depi bomaten, sa sitiasyon ti'n rezoud swivan negosyasyon ki'n annan. Nou'n antre an negosyasyon avek lotorite Larisi, Mosko, e zot in transfer larzan dan en kont Nouvobanq, Sanmdi, apre ki zot deadline ti pe al ekspire. E ti annan lenstriksyon ki ti ganny anvoye kot Nouvobanq, aparaman Sanmdi, e pour donn lenstriksyon pour pey bann travayer avan midi ozordi. E parey ou kapab konstate, i annan labank ki fer li en pti pe pli vit, i annan ki kapab fer li en pti prosedir en pti pe pli dousman. E alor nou pe ekspekte ki pour ki by 2h30 ozordi, at least lamazorite staff i ganny peye zot larzan. Si i ava annan en pti delay, be mon mazinen demen bomaten, pli tar, bann ki zot labank i kapab pran en pti pe plis letan pour transfer sa larzan. E apre sa lensidan, Minister Finans ti enform Departman Lanplwa ki pou pran responsabilite pour pey taks e pansyon lo lapar bann travayer pour evite ki larzan i ganny transfer dan kont Savoy e Coral Strand e bann travayer pa ganny peye ankor. E swivan lord Lakour, lapey pour bann travayer Seselwa i pou ganny mete dan kont sa de lotel sorti dan progranm lasistans finansyel pour retenir lanplwa ki gouvernman in etabli pandan pandemi COVID-19. Sa progranm i pou kouver lapey travayer Seselwa selman ziska Desanm. Sa court order ki'n ganny mete kont Savoy avek Coral Strand, se ki zot napa drwa tous okenn larzan dan sa kont apard saler travayer. E nou, nou ti demann Lakour pour konsidere, pour fer varyasyon dan sa court order, pour dir ki si larzan gouvernman i transfer dan kont Savoy avek Coral Strand, silvouple, fer varyasyon dan court order pour ki travayer i kapab ganny peye. Me par kont, taks avek pansyon pa ti enkli dan sa court order. E sanmenm sa ki mon'n dir semenn pase ki Savoy avek Coral Strand ti'n devret fer aplikasyon devan Lakour pour demande ki en varyasyon i ganny fer avek sa court order pour ki taks avek pansyon i kapab ganny peye on behalf of sa bann travayer. Me i pa paret sa in arive. So, menm si zot in ganny sa larzan Me ek Zen, larzan in reste dan kont e i pa'n ganny peye. Ou konpran? E sa ki fer ki Zilyet, gouvernman i dir, be non, be i annan larzan dan ou kont, ou pa'n pey taks, ou pa'n pey pansyon, ou an defo ek lalwa, alors nou pa pou kapab donn ou sa larzan. Lot fason pour peye, e vwala kot in ariv sa lensidan. Departman Lanplwa in osi konfirmen ki omwen 11 travayer etranze kot sa de lotel in ganny afekte avek sa sitiasyon. Sa i plis bann travayer ordiner e non pa bann ki dan bann pozisyon senior. Sa sitiasyon in vin bokou pli konplike pour bann travayer etranze akoz gouvernman pa pe asiste travayer etranze, nou pe asiste zis travayer Seselwa. Sa ki nou'n kapab ganny konpran se ki i annan bann ka, sirtou bann ki aletranze, ki la de lotorite in antre an negosyasyon avek bann ki pa pe kapab perform zot plas travay, e kalite lagreman ki'n arive avek zot, nou pa konnen ziska ler sa bann dimoun i kapab vin Sesel e nou a konnen egzakteman ki'n arive avek zot. Pour bann travayer etranze ki isi, ki pa'n ganny peye, ki zot bezwen vin kot nou pour anrezistre en case. E so far nou'n vwar ki i annan travayer etranze ki'n vin kot Departman Lanplwa e ki'n anrezistre en case, e osi nou, lo nou kote, parey mon ti dir semenn pase, i annan nou dan nou prosesis enforcement. Nou pa kapab annan diskriminasyon lalwa. Si Seselwa i ganny peye, i good. Me travayer etranze osi, ouswa ou negosye avek li, ouswa ou dir li, bon, OK, mon kapab fer aplikasyon pour lay ou off, ou pa ava vin travay pour toulezour, mon a donn ou en porsyon ou saler, me zot pa'n fer sa. Lo kote sanksyon kont bann lakonpannyen ki pa pey zot travayer, se lakour ki deside. Sa i kapab en lamann ouswa en santans prizon. Nou pe reviz nou lalwa lanplwa pour nou fer li vin bokou pli sever. Si ou le, nou pe fer amande, si Lasanble Nasyonal i aprouve, penalti pou up to 100 000 roupi. Lakour ki pou deside an term gravite lofans, konbyen ki i pou peye. I annan menm ka kot lakour i kapab fer enpoz en imprisonment, si zot vwar pour dir kontinyelman pa peye. Plis ki en santenn plan fler in ganny vole dan lavil pandan sa de dernyen semenn. Sa i kot Moniman Laliberte lo Laveni 5 Zen, lo sa bout semen obor batiman Espace. Lazans ki responsab pour lanbelisman, LWMA, pe demann manm piblik pour raporte ler zot vwar bann akt vandalizm parey pe arive. Obor Stati Laliberte, ti annan detrwa plan orkid koko, me la i reste zis vilea, costus ek enn de lezot feyaz. Orkid koko i en lespes enporte sorti Thailand. Son fey i parey palm e son fler i en pe pli gro ki orkid ordiner. Anviron de semenn pase, en kenzenn plan orkid koko ti ganny vole kot Stati Laliberte. E sa ki ti reste, travayer lanbelisman in retire pour remet dan nursery pangar dimoun i a vin vol ankor. En sitiasyon ki zofisye lanbelisman, Jerry Joseph, i dir pe vin alarman akoz anviron en santenn rozanmer in osi ganny vole dan zanmiran batiman Espace Ile du Port. Nou annan la Ile du Port la, kot i annan sa bypass road. La nou pe sey en nouvo semen, nou pe sey entrodwir en pe nouvo plant, nou'n met en pe rozanmer. Avan sa nou ti met bann roz avek bann blan, ki en pe pli popiler. Me apre son letan in fini, la nou met bann en pe nouvo, nou met bann kouler en pe diferan. E nou realize pour dir dimoun zot in pase, zot in pran gran kantite. Mon mazinen petet in ganny fer plizoumwen dan lannwit. Me selman sa valer sa plant, letan ou pou get li, i annan en valer avek ki ou pa pou kapab ranplase. Kanmenm ou donn mwan larzan, ou pa pou kapab remet sa valer sa plant, sa kouler, sa labote sa plant. I pa fasil pour ranplase. E i pran letan, letan ou met en, ou annan en serten batch plant, fer konmsi mon annan 150 plant, mon annan en landrwa pour mon met 125, mon annan 25 dan rezerv, an ka petet bann ki mor, mon a ranplase. Me letan dimoun i vini, i pran en senkantenn, en 75, mon napa sa kantite pour ranplase. E la kot mon bezwen retir tou sa bann ki la, remet nouvo. Msye Joseph pe demann piblik pour respekte travay lanbelisman dan landrwa piblik e pour raporte ler zot war bann akt vandalizm pe ganny komet. Lo kote lanbelisman, mon mazinen i napa vreman en lalwa ki pou kapab pourswiv en dimoun ki'n kree vandalizm oubyen ki'n vin vol gran kantite plant. Me selman, mon mazinen dimoun in vole akoz en keksoz i pa pour li, in vini, in pran. Nou bezwen kapab rod en fason pour nou pourswiv sa dimoun. Se pour sa rezon ki nou pe lans en lapel avek manm piblik. Si zot war okenn dimoun ki zot soupsonnen swa pe vole oubyen pe kree bann vandalizm dan landrwa lanbelisman, pa ezite pour kontakte nou. Nou nimero hotline i 28 22 600. Manm piblik ki anvi serten plant i kapab pran kontak avek Biro Lanbelisman Rivière Anglaise e zot a ganny bann lenformasyon kote zot kapab aste bann plan fler. E LWMA in ganny en donasyon 100 bin avek Environment Trust Fund e Lakonpannyen Devlopman Eden Island. LWMA i dir i pou met sa bann bin kot napa ase, tel ki sant lavil, Ile du Port, Praslin e La Digue. Eski gran eksplorater Franse Lazare-Picot ti debark Baie Lazare oubyen Anse Boileau an Novanm 1742? Sa i kestyon ki bokou i ankor pe demande, la ki Sesel, sa lannen, pe selebre 250 an depi ki bann premye zabitan ti etabli zot isi. Dan kad sa selebrasyon, Bord Tourizm Sesel ansanm avek distrik Baie Lazare in organiz en pti seremoni kot landrwa ki swadizan Lazare-Picot ti debarke. En lank ek en plak in ganny mete dan sa zanmirant kot bokou i krwar ki Lazare-Picot ti debarke. E se dan sa menm landrwa ki Tyermenn Komite Selebrasyon 250 an, Sherine Francis, ti envit serten zabitan distrik pour reviv sa memwar. Fodre dir ki se sa ki'n fer nou vin en nasyon divers dan nou panse e divers dan nou fason. Me toudmenm, parey nou toultan kontan dir, nou osi en nasyon ki ini e en nasyon ki akeyant e amikal. Wi, nou annan bokou zistwar pour rakonte. E se sa bann zistwar ki fer nou, nou, ki fer nou sa ki nou ete. Ozordi, sa levennman i tras en memwar dan sa traze. I anmenn nou dan lannen 1742, ler Kaptenn Lazare Picot ti fer son premye lekspedisyon dan nou bann zil. E listwar i rakonte ki se isi Baie Lazare kot sa bato ti debarke. E rezon akoz Baie Lazare in ganny son non. Wi, mon dir listwar i rakonte akoz i annan istoryen ki krwar dapre deskripsyon sa landrwa, i devret diferan. Me sa ki mon'n aprann lekol e ki nou tou nou'n aprann lekol, se sa landrwa i Baie Lazare, kot nou ete, kot nou pe debout ozordi. Sa mwan i en mwan kot nou pou pe reviv nou listwar. E nou tou, nou devret dan nou prop fason sezi sa loportinite e rod fason apropriye pour donn piblik sa sans dekouver sakenn de nou, nou distrik, nou landrwa travay, nou zistwar. Dapre listwar, menm si bann Arab, Portige e lezot vwayazer ti'n deza vin Sesel avan Lazare Picot, se li ki'n eksplor plis bann zil Sesel. Me eski i ti vreman debark Baie Lazare? I annan diferan lopinyon. Mon krwar pour dir Lazare Picot in vin de fwa isi, mwan. Premye fwa in vini petet, wi, Anse Boileau, me selman pour obzerve, pour gete. Akoz sa bann lepok, de bann kolonizater pei ti pe lager pour conquer partou, Portigal, Lafrans, Langleter, tousala. Be mwan, mon krwar in tronp landrwa ler in vin dezyenm fwa, in vini premye fwa en official, dezyenm fwa ler lerwa Frans in anvoy li, be al capture, in debark isi Baie Lazare. Mon zistwar, mon granparan i dir mwan Lazare Picot ti isi. Akoz son zistwar i dir wi, ler i sorti la dan labe, i annan en rose i ti war. Sa rose la dan maka. Lot bor la i dir Anse Boileau, Anse Boileau dan zil. A mon avi, an Novanm, lanmer isi la ti pou tro move pour li kapab antre la. I ti pou tro move. Akoz sa bato ki ti vin ladan, anfet, i ti vin dan bato ki apele Tartane, i ti ganny akonpannyen par en lot kaptenn ki apel Kaptenn Gossin, li ti abor bato Charles. Mon prezimen ki i posib ki in antre dan labe Anse la Mouche par isi. Dapre serten dokiman, par kont, Lazare Picot i kapab i ti debark Anse Boileau. Travayer Mize Listwar, Karl Asba, i dir sa i apre lenformasyon ki mize i anmase. Mize i rekonnet ki Lazare Picot dan son premye vwayaz ki ti vin isi Sesel an 1742, i ti landed Anse Boileau, pa Baie Lazare, akoz sa moman letan ki nou gete lo son map, akoz i pa ti en bon kartografer, savedir i pa ti kapab map bann zil byen, akoz lo son kart i montre ou Lilo Vache Marine, Conception avek Lil Thérèse. Savedir i fer ou konnen pour dir i ti dan labe Anse Boileau, pa Baie Lazare. Akoz si ou Baie Lazare, ou pa pou kapab war sa trwa zil. Konman ou kapab war lo nou bann zimaz isi, lo nou bann kart ki nou annan, bann ki nou gannyen dan mize Lafrans, i montre ou pour dir i map sa trwa zil, pa Baie Lazare. Msye Asba i dir ki dapre tou bann lenformasyon ki mize in kapab ranmase, Lazare Picot pa'n zanmen met lipye dan sa landrwa e ki menm son non distrik pa apre Lazare Picot. Menm Baie Lazare, i pa'n ganny sa non, dapre resers ki nou'n fer, i pa'n ganny sa non apre Lazare Picot. Akoz Baie Lazare, sa landrwa ti apel Sen Lazar. Apre ki dimoun in ale, in ale, la ki dimoun in apel sa landrwa, akoz sa labe, la prezan ti'n donn li sa non Baie Lazare. Me son non orizinalman, lo kart, bann vye kart ansyen, i apel Sen Lazar, pa Baie Lazare. Dan sa menm seremoni, Madanm Francis ti osi fer prezantasyon bann dokiman souvenir avek bann reprezantan distrik, endividi e lekol. Touzour anliny avek sa selebrasyon, avek tou bann regilasyon an plas kont COVID-19, sa distrik ti demontre bann talan avek romans, zistwar e poenm par bann zanfan lekol. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.